الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе ккола бищунго нилъ жиндаса хӀинкъизе кколел жал. Гьелдасан ккола ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб рагӀи: «إن أخوف ما أخاف عليكم», жив бищунго нужеда хӀинкъулеб жо кколила, «اتباع الهوى», нуж чорхое бокьараб шагьаватазда, лаззатазда нахъ нуж и, ай напсалъе бокьанщинаб жоялда нахъ нуж и. «وطول الأمل», нужер хьул халалъигийин абунани. ТӀоцебесеб гьес рикӀкӀунел жалазул, жив бищунго хӀинкъулин абураб гьеб ккола, напсалъе бокьулеб жоялда хадув чи и, гьединанго кӀиабилеб чиясул хьул халалъи гьаб дуниялалъул рокъоб. Хадуб жинца абулелдасан ккола, амма اتباع الهوى, напсалъе бокьулеб жоялда нахъ жив и, فإنه يصد عن الحق, хӀакъаб жоялдасан гьелъ нахъ чӀвалин абун. Гьелъ нилъеда бихьула, гӀалимчи жив вугониги, жив напсалъул агьваазда, лаззатазда, шагьаватазда нахъ жив арав, жив вукӀулевлъи, жив мекъияб жоялъе жинца къуват кьулевлъун, гьелъул рахъ жинца кколевлъун, шаргӀиял хӀукмаби гьелъие бокьухъе жинца рахъулевлъун. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, нужеца шаргӀияб хӀукму цӀехолаго гьеб цӀехейила чиясда, напсалъул агьвазги, лаззатазги, шагьватазги жив вусичӀев, нужеца гьединасда цӀехечӀунани, нужее гьес хӀукму кьулила жиндир шагьватазда, лаззатазда рекъарабин абун. Ва амма тӀулул амал, хьул халалъин абунани, юнсил ахира, гьелъила ахираталъул рухӀ кӀучезабула. Нилъеда бихьула кинаб хьул къукълъи букӀараб асхӀабзабазул, живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьелъ жодоца дуниялалдехун тӀамичӀеб берги ва жал рукӀиги, жодоца ахират къачӀалеблъун цӀикӀкӀун дуниялалдасаги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасан ккола, асхӀабзабазул хъушал рукӀанила, магӀарда чияс жив гӀияда буцӀцӀуда вугеб маха жиндиего гьарулел гӀадинасел, гъазаваталъул рагъалде улаго жинца мадугьаласе гъов кьулаанила, нахъвуссидал жинца цоги гьабиларищин абун. Жододалъан ахираталъул рукъ гьеб букӀи абадияб рукъ. Жододалъан хӀакъикъаталда дуниял ахираталде дандеккун дагьаб жо букӀи, гьелъ дозул кинабго букӀана жодор иманалъул къадаралъ, нилъер кинабго иман загӀиплъиялъул къадаралъ бугеб киниг. Мисалалъе бусани, Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀ, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас жив тун вукӀулев Байтулмалалда тӀад. Цо къуялъ жинца абула гъосда, кидайила дуца амирул муъмининасе гьубуллъи гьабулев абун. Жиндир гӀадат букӀула жинца тарал вулатазухъе, бутӀрузухъе жив улев, гъозул рукъуве щвеялдалъун жинда лъазе букӀине, гъоз Байтулмал, исламалъул казна жодоего масалихӀазейищ хӀалтӀизабулеб бу, яги жал гъолъулъ рацӀцӀалъиялдейищ руго абун. Гъос гъосда абула, жиндие дур берал къанцӀезе бокьун гьечӀила, я амирул муъминин абун, я муъминзабазул амир. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъосухъе индал, гъос абула, гьубуллъи гьабейила гьанжейин абун. Гъос цинги рукъалъул букӀнида цинги дугӀализабураб гьитӀинаб таргьинисан бусизеги бусун, цӀанги бакъвараб чедги лъула гъосда цебе, тӀукӀа жо гъосул рукъу букӀичӀого. Цинги гӀудула ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьединал мисалаби гӀемерал руго исламалъул тарихалда жаниб. Нилъее жакъа къварагӀаралдасан ккола нилъеца гьезул мангьаж нух ккве. Дуниял гьабуниги нилъеца хӀаракат бахъи гьеб рекӀелъе биччангутӀи, гьеб рекӀелъе инчӀого букӀине нилъеца гӀемер Аллагь рехсун, гьеб Аллагь рехси нилъер цинги тӀабигӀаталде, малакат гӀарабаз абулеб, гьелде жиб бачӀулеб даражаялде нилъеца щвезе хӀаракат бахъи. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, рехсулеб бу, жинца гӀажаиблъи гьабулила кӀиго чиясда. Цинги тӀехьалда рехсулеб ккола, цоги-цоги тӀухьдуздасан накълу бусун. Цо чи вихьанила Масжидул ХӀарамалда хӀежалъул заманаялъ КагӀбаялда мугъги цун жинца гӀадамазул цинги ха буцӀцӀи бикъулев. Цогидав вихьанила Минаялда чанго азарго динар-диргьамалъе жинца даран гьабурав, амма жив лахӀзаталъ Аллагьасдасан жив гъафуллъичӀев. Къуръаналда хъвавхъе: «رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله». Гьел ругила бихьинал, رجال, ай танвин кьун, алиф-лам абун ар-рижал абичӀого, жалила даран-базаралъ Аллагьасдасан жал гъафул гьарулареб. Гьеб даражаялде щвей буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб бизнесменаз. Гьеб даражаялде щвей буго жакъа къуялъ къварагӀараб строителазе. Гьеб даражаялде щвей буго жакъа къуялъ къварагӀараб тухтерзабазе. Гьеб даражаялде щвей буго жакъа къуялъ къварагӀараб мажгиталъул имамзаби, мадрасаялда тӀад ругел, батӀалъи гьечӀо киназего, хӀакъикъаталда Аллагьасда нилъ рихьулел рукӀигун цадахъ, Аллагьасда нилъер пиша лъалеб букӀигун цадахъ, нилъер игӀтикъад букӀине, ракӀчӀеб букӀине, ихӀсаналъул тагӀрифалда хъвавухъе: «أن تعبد الله كأنك تراه», дуца Аллагьасе лагълъи гьабе, Аллагьасда мун вихьулев киниги, цинги дуда Аллагь вихьичӀониги, Аллагьасда мун вихьулинан. Цинги гьеб даражаялда вугев чияс бокьарав вукӀине тегъов нилъеца рехсулев, жиндир хӀалтӀулъ хӀалихьалъи гьабилищ, жиндир хӀалтӀулъ зулмаби гьарилищ, жиндир хӀалтӀулъ сихӀирлъи хӀалтӀизабилищ, жиндир хӀалтӀулъ сунтурлъи хӀалтӀизабилищ, жиндир хӀалтӀулъ ришватал хӀалтӀизарилищ, нилъеда лъала гьеб гьабулареблъи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул рагӀи битӀун бичӀчӀизе. Велда нахъги нилъ рилълъине ва нилъги гьечӀого рукӀине дуниялалъ нилъ гуккараллъун, дагьал къуябазухъ нилъеца дин бичун, чӀуруго хутӀарал Аллагьасул лагъзадеридасан. Нилъ рукӀине гӀаксалда, Аллагь разиял лагъзадеридасан, хулафау рашидунал гӀадинасел, гьезул нухда рачӀарал гӀадинасел ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизги, разияллагьу гӀангьу, гьесда релълъаралги, гьезул мангьаж нух ккураллъун нилъ рукӀин. Нилъ гьечӀого рукӀине дуниялалъул кунчӀиялъги заманаялъул, дуниялалъул чӀухӀиялъги заманаялъул, дуниялалъул цӀаралъги дагьал къуябазул гьелъ гуккун, гӀадада нилъеца нилъер гӀумру хвезабурасан, нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб буго. والحمد لله رب العالمين.